Nah. Ka. Nyang meunan konsep mita dara barô jih. Ya, ka droe teuh preman, dara barô teuh saleh, salehah. Ya, nyang meunan jih. Oh, meunyoe tari jeulamé 20 maya meunyoe gurée. Oh, meunyoe kira-kira jeulamé 20 maya, nyan cok péng jak bloe poh brek keulileng, jak top padé-padé ju ilée. Singoh watée ka leubeh péng barô meukawen. Ha, gohlom teuntée meunan aduen. Nyoe keu teungoh tapeugah, nyang vonis soe teuma? Keu gohlom. Gohlom tavonis, nyoe mantong tabri mukadimah beuet. Gohlom tacok keusimpulan. Bak lagée ureuëng trok watée lam rapat. Ka. Nyan. Tanda nyang keudua model ureuëng inong nyoe gét akai, di saat diperintahkan lé lakoe kepada sesuatu kebaikan, maka dia selalu taat. Ikheun lé lakoe, "Dek, bék adek umbar-umbar aurat, karena malée abang ngon gob, malée abang ngon ureuëng chik, malée lôn ngon yah tuan, malée lôn ngon mak tuan, tantang lôn han ék kudidik peurumoh ku." Di saat peurintah nyan diperintahkan lé sidroe lakoe, dideungoe lé sidroe peurumoh, langsung dicok keusimpulan, putra iseuôt, "Gét, bang. Adek lakée meu'ah, ka teulanjur umbar-umbar aurat inoe bak TikTok nyang dinonton, disaksikan oleh ureuëng-ureuëng nyang tidak layak untuk menyaksikan aurat lôn. Lôn lakée meu'ah bak droeneuh, bang. Lôn beujanji, bang, han lé lôn bak buet umbar-umbar aurat." Coba bayangkan jika inong teuh nyang model meunan. Oh, jika kon model meunan, inong, artinya inong-inong nyang lagée ara katée bacut. Gét tapeugah hana gét ideungoe. Teutanaseuhat, ibantah, dicaci geutanyoe, dihardik geutanyoe. Jangankan untuk inak deungoe naseuhat geutanyoe, malah dilawan, ditantang naseuhat tersebut. Geutanyoe lakoe hana tajak harab dijak boh yum geutanyoe lé ureuëng inong teuh, hana. Tapi Allah geupeurintah bak sidroe ureuëng inong untuk kahargai lakoe keuh. Andai kata Allah hana geupeurintahkan bak sidroe ureuëng inong untuk hargai lakoe, kamoe lakoe pun hana meuyak yue. Man pakon meupeugah kahargai lakoe, kaboh yum lakoe keuh, peue nyang itam lé lakoe keuh kapatéh. Keupeue tujuan? Karena itu adalah perintah Allah Taala. Supaya adik selamat, abang selamat. Cobalah adik nyang na lakoe, bék gadôh meulonte inoe bak TikTok. Jaga marwah, jaga wibawa. Adik na lakoe, lakoe droe na. Keupeue adik meulonte inoe bak TikTok? Hana sayang keu lakoe geutrong lé malaikat uroe akhirat. Hanjeuet meunan. Man meunyoe kon meunan kiban cit, kiban mau jih, nyoe tamusyawarah ilée, mau jih kiban. Idroeneuh lakoe neuh na. Dan geutanyoe lakoe na peurumoh teuh, peue alasan tajak pika ngon inong gob? Nyang meusti taneuk peugah masalah lakoe. Hai, peurumoh droeneuh na. Keupeue neujak ék pika bak inong gob lé? Hana malée neuh. Peurumoh droeneuh tari, peurumoh droeneuh lagak. Pakon ateueh peurumoh gob neukarat? Seumeuntara droeneuh na peurumoh droeneuh, keupeue neujak pika ngon inong gob? Nyan ya agam-agam ilée taneuk peugah. Jadi, ureuëng nyoe han toho tulak. Ya agam udeb ka lagée lonte, ya inong pih ka lagée lonte. Jadi, kamoe sapat inan nyang krak sama-sama lonte. Droeneuh na peurumoh neuh, tapi neupika ngon inong gob nyang hana gét itôb ulée, nyang hana gét itôb dada. Neusaksikan ulée jih, neusaksikan dada jih. Man peurumoh droeneuh kiban peurasaan di rumoh? Boh ka andai kata meuteue droeneuh lakoe, peurumoh droeneuh ilée ngon lakoe gob kiban peurasaan neuh? Meunan lah peurasaan sidroe peurumoh nyang droeneuh neupika ngon inong gob inoe. Hana malée lé geutanyoe. Nyoe inoe keuh nyang habéh kupike. Bék na raseuki geubri lé Allah ka maksiet keu Allah. Aci cobalah sadar. Ci bangon bacut keusadaran, keuinsafan geutanyoe ka na aneuëk, ka na peurumoh, ikalon lé aneuëk teuh. Ka eu neuk ayah keuh, ipika ngon inong lonte ipika. Itôb ulée hana, ôk ikai cét, Bulée mata ka itanom, ipeudeuh dada bak yah kah, ka eu aneuk meutuwah kiban yah keuh. Ikheun lé aneuk, neupasah keudeh mak tamita yah laén, peue yah lagée nyan lagée yah atom. Nyan iseuôt lé aneuk, peue yah lagée yah atom. Iseuôt lé abang, ka jameun ka lheueh kupeugah, nyan yah si lagée ara katai. Iseuôt lé abang. Geuseuôt lé mak, ilôn siphon kon hana paih bintang. Man keupeue neutem mak? Dikarat ku. Boh ka, boh coba bayangkan. Putra lakoe takheun, peue model lakoe meunan, peurumoh droe na, aneuk ka rayeuk mantong PK ngon inong gob meunyoe kon agam lonte meunan takheun. Abdeh kan bèk deuh that bak media. Bèk neupeusakét até peurumoh neuh hai. Watèe itam lé peurumoh bang, bèk neulhèh ngon peurumoh gob. Beungèh neuh, keudroe jih jeuet nyang korban, peurumoh nyang jeuet korban. Ipeugah gèt-gèt peurumoh nyang jeuet korban. Ipeureutreh sih, korban aneuk ipak ih. Oh, meunyoe kira-kira hana seunang neulé neumudép ngon nyang peurumoh neuh, cok peurumoh neuh jak intat bak mai, jak intat bak yah. Bèk gara-gara droeneuh reuloh maruah jih. Bèk peurumoh teuh gèt-gèt geubri lé Allah Taala. Teutapi tailai deungon gaya-gaya nyang menyakiti. Peue alasan lé? Pat nikmat that lé neujak lhèh-lhèh PK ngon peurumoh gob lé. Inong nyang lhèh-lhèh bak PK nyan na, nyang peudeuh-peudeuh aurat nyan cit inong murahan nyang hana yum, leubeh that meuyum peurumoh droeneuh rumoh. Meunyoe inong na yum, hana jak peudeuh jih aurat nyang bukon mahram jih. Maka jih inong nyang lhèh-lhèh PK inoe nyang peudeuh-peudeuh aurat nyan cit inong hana yum, inong murahan. Basa gata jih lonte payah takheun. Meunyoe kon lonte pane na meunan gaya. Ka tateupeue meusti nyan lakoe gob, pane na taklhèh. Kan tapeumaté ju. Droe takheun, "Bang, bèk keunoe hai, droeneuh ka na peurumoh neuh. Bah kamoe inoe sabe-sabe lonte meu." Kan jeuet tapeugah. Boh ka meunyoe kon inong lonte, jak peudeuh, jak teujeuet peudeuh-peudeuh ulèe inoe bak TikTok. Jak peudeuh-peudeuh dada, jak goyang-goyang inoe. Inong keuh teubukti bahwa nyan inong lonte. Nyang kon lonte pane na meunan buet. Rukok numil sibak teungoh lhèh PK. Numil sibak, bajèe deuh peurincuan. Supaya na hi lonte tengok. Iya agam inan sangak-sangak inan ngon peurumoh gob inan bak PK, ap keunoe sangak ateueh uram nen gob, hana malèe geutanyoe agam. Ituri teuma saboh Aceh. Ikheun lé ngon si agam nyoe peurumoh inan tapi ateueh peurumoh gob PK. Bang Black. Oh, hana, hana Bang Black. Meunyoe Bang Black, alhamdulillah mantong gèt. Tapi tai-tai, ureueng inong mantong pakai jilbab dan watèe komen lé ureueng meuseu pakai jilbab, pakai jilbab. Nyang nyoe-nyoe cit, nyang salah-salah cit. Nah, meunan. Nyang salah-salah cit, nyang beutôi-beutôi cit. Hana ureueng jak peugah ata beutôi salah dan ata salah beutôi. Hana. Nyan, untuk lôn rekam layar. Bèk neujak pucot tu bunoe. Piôh, bang. Nyan beutôi Teungku, habéh reuloh jinoe generasi goyang bak TikTok. Le that ureueng meu'ah cakap lôn peugah apa? Ada oknum-oknum intel dari pihak-pihak kepolisian yang di-inbox lôn untuk disampaikan ata-ata meunoe. Karena diingat kepada generasi yang semakin hari semakin hancur oleh olah-olah, oleh oknum-oknum yang gaya-gayanya seperti para lonte-lonte. Nyoe inoe hat na mantong si inong-inong nyang na lakoe mantong lhèh ngon lakoe gob. Nyan ka inong lonte pada. Hah? Na ulèe hana itôb, ôk ka teucèt. Ôk ka teucèt, dada deuh ateueh gob, meunoe deuh dada ateueh gob. Ôk teucèt, dada deuh meunoe. Bajèe paneuk. Kon lonte nyan, kon gaya lonte nyan dikeue. Peue sit taneuk kheun meunan-meunan? Meuseu inong salehah, ulèe geuh itôb, bajèe geuh isôk, ha, ijaga aurat ibeugöt, kana iteupeue jih peurumoh gob. Hanjeuet kupeudeuh lom aurat ku bak lakoe gob, dosa ku. Ka meunan. Ka Kon meunan. Nyoe kan cok jilbab, an cok jilbab. Nyan tu meunoe kan. Nyan cok jilbab inoe, palet keunoe, inoe. Alah, alian duek ateueh kursi nan ideh, ideh. Alah, meuteuh. Keunong bajée éh nyan, live teuk inoe bak TikTok. Nyan kon gaya-gaya lonte nyan. Gaya ureuëng Islam pane na meunan lé. Live ngon peuduek jilbab meunoe, sôk bajée manoe, kemudian cok PK, golek-golek inoe, ma keu geukalon, yah keu geukalon, aduen keu geukalon, putai tu. Memang na adoe kée nyoe saboh, lhée soe turot. Beutôi-beutôi lagée lonte. Nyan cara kheun jih beuipo babah bacut. Lonte. Nyang meunan, beumeurasa watée kheun. Nyang meunan. Lôn ka kupiôh, lôn ka sadar. Ka jeuet piôh. Oh, hai, sakét até teuh. Meunyoe ureuëng na iéleumé agama, nyoe nan nyoe, nan macam dum nan, mama nyoe mama jih, cha nyoe cha jih, ther nyoe ther jih, meutateupeue tan nan dum. Macam biasaan. Malée teuh hai kalon lé gob meunan. Malée teuh. Han patéh ubah. Malée teuh tanyoe hana marwah, hana wibawa. Kamoe ureuëng agam cit, mangat that na. Tek inong kan. Inong, peuduek, tok ulée unoe. Kemudian PK-PK nan, alalala, bak jieb-jieb ie ka meulaén, na lih-lih ie ka meunoe. Habéh ayeue, nyang paih ngon kunu tapeuduek beujab ngon aspal. Ma keu Islam, yah keu Islam, aduen keu ureuëng pike keu agama. Gaya keuh inoe lagée gaya lonte. Hana malée. Kakak-kakak lonte ka jeuet piôh. Tulông lôn. Ka jeuet piôh. Ka sép nyan. Bék lé peudeuh cuntoh yah-yah hana gét keu adék-adék droeneuh. Nyang mantong teungoh jak sikula SMP, nyang mantong teungoh jak sikula SMA. Meuseu kakak-kakak peudeuh gaya-gaya lonte nyoe bak TikTok, maka generasi harapan agama dan bangsa ke depan nyang uroe nyoe mantong cép-cép awaknyan mantong jak sikula SMP, jak sikula SMA, nyan akan diikot gaya-gaya kakak-kakak nyang lagée lonte-lonte. Meunyoe hana bahasa, meunyoe bahasa teungku sang hana lagée nyoe, kon teungku. Nyoe kon teungku nyang peugah haba nyoe. Iri. Inong nyang PK-PK inoe bak TikTok ngon lakoe gob, peudeuh-peudeuh aurat, peudeuh-peudeuh dada, nyan lonte. Pakon? Peue bahasa si taneuk peugah? Oh, nyang peudeuh-peudeuh ulée, nyang peudeuh-peudeuh dada, nyan itulah wanita yang salehah. Ka kheun keudroe keuh, ikei teutap lonte kukheun nyan. Beujipa ié babah cara kheun. Hana emosi, keucuali piôh, tobat, kaseb. Meunyoe lép, tôb ulée beugét. Pakék bajée beusyar'i. Ulée tôb beugét bék deuh ôk, jilbab beusyar'i, pakaian beusyar'i. Lép seukeudar hiburan, nyang peunteng bék meunentang ngon syariat. Bék malée ma keuh, bék malée yah keuh, lanjutkan. Hana pakét, WA kée jeuet kée boh pakét. Teutapi meunyoe ka buet inoe ka peudeuh ulée, ka peudeuh dada, ka lép, ka PK-PK ngon agam, nyan teutap kukheun lonte. Meunyoe kon lonte, hana meunan buet. Kamoe ureuëng agam watée meukalon PK ureuëng inong, jilbab syar'i, pakaian syar'i, Adat meukirém gift bacut bak adat na manfaat. Teutapi meuseu ka inong ilée jilbab taisôk. Dada ideuh, kukirém gift nyang meularat, kubantu mak sie sabab. Bék rudok hana kateupeue. Cari gift silahkan, tapi jangan jual harga diri, Kak. Jaga marwah beugét. Bék demi gift peubloe marwah. Nyoe seleb TikTok. Pengikut TikTok 123K. Awak ikot 18 droe. Nyan terbukti bahwa awak nyoe hana tertarik ilée gaya-gaya model meunan. Jadi lambat laun ditinggalkan ata ka meunan. Maka droen teungku-teungku nyang na bak TikTok terus gaungkan ata nyan. Lambat laun perjalanan waktu dengan izin Allah Taala pasti kebatilan nyan, kemaksiatan nyan akan tenggelam. Lanjutkan. Bék piôh. Isi TikTok nyoe dengan kebaikan-kebaikan supaya adik-adik leting nyoe dikalon, disaksikan kebaikan. Lawan tokoh-tokoh nyang umbar-umbar aurat. Payah takheun tokoh, hai, sabab public figure. Payah takheun tokoh. Lawan supaya adik geutanyoe bék cok contoh nyang hana gét bak awaknyan. Isi TikTok nyoe dengan kebaikan. Amatéh cit kalon, amatéh neu keuh nyang artis-artis TikTok kan, nyang oknum ikot TikTok 84K. Lawét nyoe teukalon ureuëng ikot nyan nyang na 44 droe, 38 droe, meunyoe paih pikeran ni, enteuk na ureuëng meuseutôh sa droe. Pakon? Karena TikTok ka taisi dengan kebaikan, lambat laun ata nyan akan dihantam oleh kebenaran. Maka lawan. Jangan beri kesempatan, beri peluang untuk mereka yang goyang-goyang inoe. Di saat nyang inoe-inoe nyang umba-umba aurat nyan, watée i-live hana tanonton, nyan beumaté mai hai live. Hana soe kalon, keupeue jak live? Hana soe ngieng. Meugift hana soe kirém. Peue tokoh-tokoh meusyokolo. Tukoh ulée bang. Tukang. Ya, beutôi gurée, kok jai ureuëng tén deungoe beuet jinoe bak TikTok. Ha, lanjutkan. Terus gaung kebaikan nyan. Na bijéh-bijéh jahiliyah sidroe-droe nyang iseurang geutanyoe ureuëng seumeubeuet. Lawan. Lawan. Oh, hai lawan. Jok keunoe bak lôn, bah lôn nyang lawan. Ureuëng droen tugaih seumeubeuet-seumeubeuet ju. Ya, meunan. Wah. Ya, meunan. Nyang Black. That jai ka teuntara geutanyoe bék nyoe. That jai ka ureuëng nyang tem dukung geutanyoe bak buet agama nyoe. Karena harapan ipat lé generasi agama ke depan, generasi bangsa ke depan. Bék sampai mereka terjebak dalam hal-hal yang model meunoe. Inoe hana lôn tham ureuëng droen kakak neujak live PK inoe. Hana lôn tham. Tetapi lôn bri solusi. Pakai kakak pakaian beugét. Sôk jilbab beutari kak. Pakai pakaian beusyar'i. Live lah sekedar hiburan. Silahkan, inoe hana kutham man 100%. Tinggai neusôk jilbab beutari. Bék geutanyoe ka tuha, bulée mata ka petak, dada teuka luntur. Jilbab meunan tapeuduek. Nyoe meunoe peuduek jilbab teuka live, hai. Jilbab peuduek panyang, meudeh kan jeuet tatôb keunoe jilbab. Nyoe pakon keunoe u likot tapeuduek. Meunyoe kon taneuk peudeuh-peudeuh aurat teuh bak gob. Peue manfaat teuma droen teuka deuh, teuka deuh aurat droen bak gob, peue manfaat? Kan jeuet duek jilbab, ha, lé tatôb, tasôk ju beutari, ha, tacok pento-pento, tapeukab ju, tapeuduek ju beugét, kan jeuet. Aléh tu tapeugah-peugah haba, tangobrol-ngobrol, ada awak nyoe dinonton, hana jeuet keu dosa i. Nyoe kan, cok HP, peugah-peugah ôk, peugah-peugah ôk inan, ôk ka teucét lagée lonte bak simpang peuet. Ôk ka teucét lagée lonte bak simpang peuet nyan, peugah-peugah ôk, peugah-peugah ôk. Nyan peuduek lé jilbab teuk, nyan suet lé lom, kemudian ka tapeuduek lé keunoe, nyan ka tabalot lé keunoe keudroe teuh. Nyan paih pri tapeuduek meulungkop keuh bék keureumpok peuleueh lapha. Hana malée, ka tuha mantong peugah bangai. Hana seunang keuh? Nyan singa udeb takirém. Hana malée. Oh, meunyoe memang hana jilbab, jak bak Setia 35 ribèe, inan bloe jilbab. Murah-murah, jilbab meusyar'i, tutôp aurat lom. Pat posisi Setia 35 ribèe nyan? Di Matang na, di Keureukoh na. Meunyoe kira-kira hana pakaian tutôp aurat, jak bak Setia 35 ribèe. Bloe jilbab, bloe pakaian syar'i. Bajèe jih berkualitas, harga jih murah. Barang-barang ekspor semua. Nyan tapeugah meunan, nyan kubi solusi. Kon iklan. Kubi solusi nak tutôp aurat. Bèk gadoh nyan umbar-umbar aurat inoe hana mampu api. Cut Bang Kimi men. Ya, kiban Cut Bang Kimi? Sehat? Kiban keadaan? Sehat? Neubalah tiga. Sehat ni. Kiban Cut Bang Kimi? Ten, nyan lôn bi solusi supaya nak tutôp aurat. Gurèe, peue jeuet lôn tanyong saboh peutanyaan? Di Sigli na cit. Homi, pokok jih. Lôn hana seunang neukheun meunan gurèe. Adak jeuet beubrat lom. Cut Bang Kimi, kiban, sehat neuh? Ho neuka? Kena kata inoe ka lewat ju ta. Oke, ku neuap keunoe. Juragan ayam. Si Kimi awak rekam layar nyang gurèe, cewek manoe talu PK. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ulèe glé na cit gurèe. Hana jeuet neujaweueb nyan gurèe. Han jeuet. Cut Bang Kimi, sehat gurèe. Ninggalan. Nyan Cut Bang Kimi, droeneuh na umat neuh bak TikTok. Cukup jai umat droeneuh. Neuliet sigoe jadwal. Umat droeneuh poh nyoe ék beuet, umat droeneuh poh nyoe PK. Ya, neubagi watèe lé droe, neuliet, neupeugöt skedul jadwal nyang paih. Ya, tanyoe tapeugöt beuet poh nyoe, taék beuet poh nyoe. Nyan meunan. Alhamdulillah Bang Kimi, lanjut. Ha, pulom lagèe droeneuh. Le umat. Ya. Nah, jadi bèk sampai Cut Bang Kimi ka, umat droeneuh, asalkan neu-PK lé droeneuh, ka bagian beudôh lulu, boh lulu ayo. Nyan droeneuh kucuti. Bak tiang listrik kuikat. Jadi umat nyan, umat nyang kana bak droeneuh, pengikut TikTok droeneuh, arah kepada kebaikan. Nyan, han rugoe teuh. Han gadôh wibawa teuh, han gadôh manfaat teuh. Nyan. Awak nyoe surak keudroe. Lé dosa geutanyoe Bang Kimi. Awak nyoe surak keudroe. Ke belakang lagi kheun, terus ke belakang lagi kheun. Awak nyoe dosa, dosa awak nyan tanyoe tanggong. Nyoe jeuet tapraktek manoe junub. Enggak, enggak. Nah, dengar? Siwah agam. Le awak pula pikul. Oke lah, nyang kaleuh-kaleuh nyan ka jeuet lah keu hiburan. Ya, ukeue habéh lé meunan kami. Malaikat hana tilap. Na peue saja geucatat. Bak tuléh nan hai. Cut Bang Kimi, buet peubeudôh boh lolo juragan ayam, jeuem poh 22.30. Geutuléh lom yue nyan. Cut Bang Kimi, peubeudôh boh lolo Rama KTP pada pukul 23 karena PK dengan perempuan celana pendek nampak dada. Geutuléh mandum lé malaikat na. Teungoh uroe akhirat geubaca nyan. Geutanyong bak Teungku Mail. Pakon ibeudôh boh lolo watèe nonton TikTok? Buet si Cut Bang Kimi dilèh ngon ureueng inong nyang kon mahram, sehingga membuat boh lolo lôn ibeudôh. Nyan droeneuh geuhisab lé malaikat. Ikei lagèe na kupeugah. Hai, tanggong jaweueb teungoh cukôp jai dosa teuh. Jih BO sagai. Dosa teuh cukôp raya. Jadikanlah itu masa lalu. Bangkit. Pulang lagèe droeneuh cuba gini. Ureueng memang luar biasa. Beutôi-beutôi luar biasa droeneuh ureueng. Nyang pertama, droeneuh mampu lelucon, kemudian mampu neuajak umat kepada arah yang baik. Luar biasa. Nyan, hana ureuëng nyang mandum na keulebihan nyang geubri lé Allah lagée droeneuh. Nyan, droeneuh dari semua sisi punya keulebihan geubri lé Allah Taala. Nyan, mandum semua sisi droeneuh na geubri keulebihan lé Allah. Yang pertama, droeneuh orangnya lugu, punya kelebihan dalam bermedia. Ha, pakai kebaikan nyan kepada arah kebaikan. Maaf, coba kami. Jangan ikuti gaya-gaya mereka yang mengajak umat ini untuk bermaksiat kepada Allah Taala. Ha, tatanggong jaweueb, beudôh boh lolo gob, beuneupatéh lom ka. Beuneupatéh lom nyoe bang mi. Ha, tatanggong jaweueb. Cukôp jai beudôh boh lolo gob, tetapi ka lé geutanyoe. Han patéh kupeugah. Han patéh, tanyong bak awak nyoe nyang ka peungalaman. Nyoe Teungku Mail. Aci jujur Teungku Mail. Meuseu kan. Aci beujujur. Beutôi cuba kami. Ikan hana peugah. Ya, ilong hana penonton. Tetapi bak adat, karena di saat takalon sesuatu yang dapat menimbulkan syahwat, pasti jih beudôh tanyan. Ya, kecuali geutanyoe hana normal. Pakon ngabuet tak kah, kai jak peubandeng-bandeng keunoe. Ka. Ayat 7. Nanu payah bumi lintah. Toh, ci keuneuk ai meudawali sigoe keuneuk musyawarah ngon jih saat. Ci ék keunoe sigoe meudawali. Hon ka. Ci ék keunoe sigoe. Pat na. Ci au sigoe ngon meudawali. Ngon meudawali. Bèk lé jok mi lintah keu Bang Ucup. Aci, oh, uma seutia 35 ribèe saat nyoe kulagak kupeuiklan keudè droeneuh, hana droeneuh. Nah, peuiklan le-le tak goi tinak teulewat nyoe. Nanti kai kheun keu lôn siat peuiklan. Tak lagak peuiklan nyang masalah tok aurat. Ah, na lé droeneuh. Cuba kini. Oh, neuh, neuh, yuk keunoe. Na hai keuneuk musyawarah dah ngon droeneuh.